Bongi melo lako kita sola nasang. Salama' siumpu' lan te la tanii pada-pada umpudi umpakala'bi' sanganna Kapenombanta, la umbasa Sura' Madatunna sia la unnannungi sola nasang. Salama' lako kita sola nasang, denno upa' anna kamasokananna Puang tontong ussaladanki' lan katuoanta ke allo ke bongi. La taparanduk te kamenombanta tamenani lan mai Nanian Kombongan nomoro 446, aya' 1 na 2. Pengkaolai tu Puangmu. Pengkaolai tu Puangmu, e siulu' boyo mabanda'. Pengkaolai manassana tunduiko lan kapararian. Sanderanna to ma'patongan sae siba kamala'biran. Pengkaolai. Pengkaolai tu pela'bakmu, kanappai pangallu'na. Pengkaolai parari tarru'ko tibangka'mo masiang. Rantena patongka inaya, nara'ta' Puang mudirampanan. Pengkaolai. Tamane umbasai tu kadanna Puang Matua, ta massambayang. Mati olo mala'bi'mi, o Puang, kinii tontong umpakendek kurrean sumanga'ki, belanna moiraka natikuipakan inde rammun, apa tontong kikanassai kumua tang misa'biangankanni, o Puang, sangadianna tontongkanni mikampai sola nasang, mibengkanni tu kamatotoran, mipa'kamasean lako kaleki tu kamasakkean, kiurungan tontong masakke, ullolanganni te katuoan mikamaseangkanni. Bongi iate Puang, sipulungkan sola nasang, siumpu'kanni lan kasanginaan la umbasa sia la urrangi tu kadammi. O Puang Penaa Masallo', arrangi tu penaangki sola nasang. Denno upa' na iatu kadammi, tu la kibasa sia la kinannung, la tontong umpanundu'kanni lako lalan-lalanmi. Tarimai tu passambayangki, lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Iatu kadanna Puang Matua la tabasa, lan mai Pa'pudian 99, aya' ma'pennannan sae lako angka 9. Pa'pudian 99, angka 6 sae lako 9. Lan pa'basan Puang iamo datu maserona to Israel. Iatu Musa sola Harun tama bilangan tominaanna, na iatu Samuel tama bilanganna to umpengkammoyai sanganna. Muentu'i sola nasang pada meongli' lako Puang, sia natanannimo talinga tu tau iato mai. Ma'kada lan mai lentong gaun lako tau iato mai, anna karitutui tau iato mai tu mintu' kasa'bianna, sia iatu aluk napondok, nasoronganni lako. O Puang Kapenombangki, mitanannimo talinga tu tau iato mai, sia Kamumo napokapenomban umpa'dei kasalan, moi ammi mangka umpakkanni tu penggauran kadakena. Pakala'bi' tu Puang Kapenombanta, sia tukkukomi menomba umpenombai buntu maindanna, belanna masero tu Puang Kapenombanta. Rampo indemoto tu pa'basan Sura' Madatu, na la tanandung lan penggarantosan kada tu nakua, to makaritutu nakaritutui Puang. Kita mintu' sola nasang tu tontong napakaboro' Puang, tantu mintu'ki' unnanga'i dikua kenna tontong tu Puang ungkaritutuiki'. Iamoto anna den tontong menomba lako Kalena. Apa iatu nenne' dadi, kita bangri morai nakaritutui Puang, apa tae' anna den torro makaritutu lako Kalena. Nakua passimbana Toraya, moraiki' kumande, apa matukkungki' mengkarang, morai mendio', apa manoka marandang. Sala misa' tu naposaba', anna den tang makaritutu, iamotu belanna tang sa'bara'ki' ma'tayan. Butung kita la unnato'i tu Puang, sia dikua kenna iatu disanganna dipalaku, ia bangsiamo la nasoronganki'. Lan te pa'basan Pa'pudian 99, torro maleso dipokada tu kasa'bianna to ma'pudi kumua, iatu Puang pasareongan lan mai Sion sia untongloi mintu' bangsa, battuananna, iatu parentana Puang lan mai inan madatunna undaoanni mintu' bangsa sia ia duka umparentai. Iatu Puang ma'parenta lan kamaseroan, belanna inang Puang masero Ia. Iamoto anna iatu Puang sipatu dipenombai sia dipengkaolai lan kamaseroan. Na minda-minda makaritutu lako Kalena, iamo la tontong napebalii Puang. Nala passangkaran to ma'pudi tu Musa sola Harun sia Samuel, diona kamakaritutuanna lako Puang Matua, kumua belanna kamakaritutuanna lako Puang, anna iatu petambana, iatu palakunna sia passambayangna, narangi sia napebalii Puang. Iamote tu la mendadi kasa'bianna to ma'pudi lako kaleta, kumua iatu Puang manassa makaritutu lako taunna. Apa iatu karitutuanna Puang, iapi anna mane torro maleso lako kaleta, ke tontong dukapiki' torro manassa tu kamakaritutuanta kumua la tontongki' matinuru' untuntunni tu sukaran alukna situang kapatonganan. Siulu' sola nasang, mendadi petamba lako kaleta lan angka 9, kumua la tontongki' tukku menomba lako Puang situang kamaseroan, belanna dio mai dinii untayan passakke. Iamoto maikomi tatontong makaritutu massattuan lako Puang. Na mamasenamora tontong umpanundu'ki' sola nasang. Amin. La massambayangki' umpapayan kurrean sumanga' sia umparampo pangando pengkamoyata lako Puang, na iatu la tabalan kapassambayanganta, kurre sumanga' lako Puang tu mamasena untundui te mai siulu'ta, anak-anakta, tu kerangannomo sangtaun umuru'na. Iamotu Bapak Yunus Jerry, Bapak Paulus M. Sunario, Ibu Elizabeth Patuju, anakda Metrio Fernando, anakda El Manugra Setiana. Ten dukami to la tontong tapennoloan lako Puang Kapenombanta sia la tapassambayangan kumua na iatu katuoanta, tanan dapo'ta, iate mai bati'i nakamaseangki' to tumampata, iate mai ma'rupa-rupa pengkarangan sia dakarang kande tu ditu'gun lan katuoanta keallo-keallo, dennopa napassakkei Puang. Tang la takalupai tapassambayangan sia la sanginaki' tontong umpanganduanni te diona rammun tu tontong bangpa mempayan, kumua dennopa na mamasena Puang la ussarapai lan mai tangnga-tangngata. Ten dukami to tu kasiulanganta ke bongi unnolai te kamenomban sia kapassambayangan. Ta massambayang. Mintu'na kadipudian sia kadipangkeran sule kipatingo lako kalemi, o Puang Kapenombangki lan suruga. Situang kurrean sumanga', ungkurre sumanga'i tu pa'tunduammi, unnanta'kanni ma'din siulang lan te kamenomban, umpudikomi, umbasai tu sura' madatummi, sia tontong unnannung meloi. Mipanundu'kanni unnolai te pa'nannungki bongi totemo te Puang kumua, la tontongkanni mendadi to makaritutu mengkaola lako kalemi. O Puang, Penaa Masallo'mi tu tontong kiando, la umpanundu'kan sola nasang. Tennopa angki ma'din duka mendadi to makaritutu lan katuoangki, te katuoan tontong siapa mipa'kamasean lako kaleki sola nasang. Kimakurre sumanga' sia mangurrande paraya lako kalemi, sisola te mai siulu'ki anak-anakki, tu parannu paiman lan te allo iate. Belanna miranganniomo sangtaun tu umuru' kadadianna. Kurre sumanga' Puang, kurre sumanga' tu mamasemi. Kitontong umpalakuanni pa'tunduan kumua la mipassakke lan kaparannuan, untontong mentiro lu lako lan te allo-allo la mipa'kamasean lako kalena, anna tontong la'ka' umpatongankomi lan katuoanna. Ten dukami to Puang, inang tontong kisorong upu' tama katuoammi Puang. Te mai katuoangki, te mai anak ampo mikamaseangkanni, te mai pengkarangan sia passanan tengko tu pura mangka miato' lako kaleki sola nasang. Mati' olomi Puang, kinii tontong mangando. Tunduikanni, pamatoto'kan sola nasang, pamasakke-sakkekanni, ullolangi te katuoangki. Ondongpi unnangkaranni te mai passanan tengko pura mangka mipa'kamasean lako kaleki. La lallu tangnga-tangngana tanan dapo'ki simisa'-misa'ki. Susi duka to Puang lako te mai anak ampo mikamaseangkanni. Tontongkomi ma'dioren lallu simisa'-misa'na onganan banuangki Puang. Kitontong duka umpemarangai kumua inang mikamaseikanni, mipakaboro'kan sola nasang. Sia iate mai kiparalluinna Puang tontong mipopa'uai lolong tama katuoangki. Ondongpi Puang inang tontong kipalaku lako kalemi kumua la tontongkanni miben tu kamatotoran, kamasakkean, la mipamambela te mai rammun sia saki dio mai kaleki. Iamoto kipassambayangan dukai ke denni te mai kombonganMi Puang tu marassan sumarro, belanna saki lan lu kale. O Puang, e'te'Komi lima kuasamMi, Misarapai tu saki lan mai kalena. Iate mai pengkarangan sia dakarang kande tu natu'gunni kombonganMi, o Puang. Kamu duka la tontong umpassakkei, na dennopa na mintu' tu nakarangna Puang la umpapayan bua-bua malapu' lako kalena, la napake umpatarru' katuoan sisola te mai pati' sia la napake tontong ma'kurre sumanga' lako kaleMi. Ten dukami to Puang, kipassambayangan te mai kombonganMi, moiraka nalan te a'gan-a'gan kitingayoi totemo te, apa tontong duka sia umpapayan mali'na sia kurrean sumanga'na lako kaleMi. Kirannuanno Puang na Kamu umpassakkei, susi duka to la Mipassakkekanni te mai to Mipoparea Puang, dennopa kipata'pa meloi te mai pa'kurre sumanga'na kombonganMi. O Puang, kipassambayangan te a'gan marassan pakitingayo sola mintu' sakka' saeanna lan te attu-attu totemo te, kumua tontongpakanni lan karangganganno Puang diona te rammun virus corona. O Puang, mati' kaleMi kinii ma'sedanan rannu, ada'ikanni kite tontong makaritutu mempala' lako kaleMi, kumua tangia pa'poraiangki, tangia kakuasangki tu dadi, sangadinna kakuasamMi sia pa'poraiamMi Kamu, Puang. Bengkan kasa'barasan, sa'bara' untayan attunna Puang, la umpapayan penggauran kalle-kallean lan te tangnga-tangngana lino. Passakkei tu to ma'parenta tu Mipoparea duka Puang, sola te mai to ma'paraka, iate mai dattoro' sia perawat, dennopa na unnolai pa'parakanna sola nasangi Puang, manassa la tontong kitiro kumua inang tae' Milamba'kanni. O Puang, kipassambayangan te pa'kamayan tontong disoyanan lan te tangnga-tangngana kombonganMi Puang, Kamu la tontong ussisolangkanni, la kami te mai Mipake Puang sisonda bendan umpokadai tu kadamMi, sia la lako te mai siulu'ki anak-anakki, tu tontong duka Puang makaritutu kisisolan unnangkaranni te pa'kamayan, kirannuan Puang Mipassakkekan sola nasang, na mendadi duka kaparannuan sia tanda kurre sumanga'ki lako kaleMi. Tunduikanni sola nasang lan te bongi malillin Puang, la kami ke sulekan dako', la iate mai kombonganMi sangsiulurangki sola nasang dio lu to ongan banuanna, Kamu kirannuanno Puang la untaranakki Penaa Masallo'Mi, na mambela te mai katirambanan dio mai kaleki, dennopa kimatana umpelayoanni tu batang kaleki bongi iate. Pa'dei pagarri' tu mintu' dosa sia kasalangki, Puang. Tontongkomi perangi sia pebalii te passambayangki, belanna mintu'na kiparampo umpotete sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Rampo randannamo to tu kasiumpuranta unnolai te tanii umpudi umpakala'bi' sanganNa Puang, umbasa kadanNa Puang sia unnannungi, sia umparampo pangando pengkamoyata lako Puang. Dennopa kutolepa umpokadai lako kaleta sola nasang, dennopa na mamasenamora Puang tontong ungkasokanniki' sola nasang, sia umpasakkeki' sola nasang, ullolangi te katuoan tontong siapa talingkai sola nasang. Salama', Puang passakkeki'.